Faible et faiblissant toujours davantage, il ne mène plus à son gré l'offensive. Faute de foi en une glorieuse issue, seule la fureur désormais l'aiguillonne, qui le fait frapper d'une main tremblante chaque coup suivi de pas en arrière, mais sans baisser la garde, ni perdre souffle. Tenant bon et se tenant pour battu, il refuse la mort inscrite sur son front. Peut-être chantera-t-il victoire en tombant. Ton éphémère souffle en transparence. Ton épée cambre ma colonne ruisselante et déchirée. Lève et grave de silence ton cœur de solitude. Tu vas où on te semble. Tu ne ménages pas ta monture. Ta brèche me défaille de silence, ouvre mon intérieur. Ce vide à m'en brûler les yeux, jusqu'à m'avaler. Ta chaleur me dévale. Prends ma bouche pour habiter mon bord, pour qu'elle dise encore ton nom. Flux des gens aux gestes pleins de certitude, ne doutant pas du bien fondé de leurs pas dans la ville. Tout le décor invite à se perdre ou à oublier qu'on est perdu. Se fondre ou s'extraire, pas d'entre-deux. Et moi, sur un banc, traçant des signes, je me détache du flux par orgueil ou incapacité. Homme prudent qui rirait de ma folie, je suis Icare, le poète, le fou, le suicidaire. Homme prudent qui, même en me plaignant, louerait la justice de mon châtiment. Sachez qu'au-delà des monts colossaux qui dorment, leur sommeil de titan, au-delà des mers tumultueuses qui tentent de s'élever jusqu'au ciel, se trouve l'infini, comme une lumière céleste, sans forme ni limite. Et jamais vous ne le verrez, homme prudent. Au-delà du feu flamboyant des astres se trouve la beauté, aussi ineffable que la musique d'un envol d'oiseaux. Mais vous ne le verrez jamais. Plus loin que les rêves des plus visionnaires, il y a la liberté. Mes lèvres moribondes emportent son nom, mais vous ne verrez rien. Mes certitudes sont distraites, comme s'il y avait un soleil à côté de chaque vérité. Parfois, un oiseau ou une pierre traverse mon existence. Cela est amplement suffisant pour me dire que je ne suis qu'un homme qui passe,
Ainsi, je n'ai pas besoin d'espérance. Je me contente de voir et me fie à la révolte, semblable à une fleur jaune. Elle résiste au soleil, à la pluie et à la nuit. Elle est le ruisseau d'une grande rêverie. Je répète cela en marchant, en croisant un homme et l'ombre d'un homme, sans oser l'aborder, moi qui le considère d'égal à égal au milieu d'un commun mystère. Et d'ailleurs, à quoi cela servirait-il de lui murmurer ce qu'il sait déjà, et d'écrire sur un mur? Si nous n'étions pas de la poussière et des rêves, peut-être que nous ne serions rien. Tension à mesure d'un lien absent, que ceux-là tiennent et se produisent par figures recommencées, flancs, coteaux, fondrières, mirages ramifiés et pierres dures aux côtés. Ce qui n'a pas de langue et constitue une durée que l'anxiété désirable d'être explique, ne justifie pas, charroie sur fond d'oubli. Qui dit la vue et le pas que ne comble pas la voix, qui ferait la dynamite de forme par un coup naturalisé dans le séisme immanent, de donation à retrait, répété, dans la crue de la transition. La parole sans contenant en langue est à l'objet noyé, qui incorpore, époumonne, dévore, qui reporte, en l'éclatant, le rapport au pas, élargit le lobe, active la cellule que parcourt la planche géologique, la dimension diluvienne, l'animal ému, la précision plus loin que le mot, l'altérité. Sans un mot l'autre, comme en pleurs au déplacé donne en abîme et joint. Des liaisons serrées en sa rupture n'abîme pas, c'est dehors. Qui n'entend pas euphorise, c'est dehors.